Borok belai khe, belai khe tough competition borok mankha chini contestant rokni bisingo. Tei abo hai kheno borokni je judgment rokno chwng belai khe hambai ma rwo, tamni hwnba borok aswk khe naithothok khlai judgment khai tini je result tikhlai tini. Ani yago sokphaikha, bumung rok ang tabuk mung khusinai, tei boni yagulo norok nugwi mannai top five finalist rokno chwng borokno dangsao tisai naharnai. Hari khe nugwi naharnai tabuk chini bwskango ang bumung mankha, tei bumung manmani yagulo no norokno ang points bo ang sai thanai, sabo bwswk points mankha, and so, tabuk tei bumung. Norok joto ready de tongbai? Contestants, audience, finale o sogwinai top five 10 jonani bisingo ang bumung sai thangsinai kaisa kaisa khlai. Any guesses? Puilani mung sasinai Ashmika Debbarma. Ashmika Debbarma, joto yang rwlainai bini point 567.2. Yang dangsao phaikha khe belai kaham nai, chwng bai baksa khlaiwi. Ashmika ni point, tei nai nai nokni thani sapinai, 567.2. Tei waisa ang tei khorsani mung sanai. Next hwnkhe Bloomsmighty Reang. Bloomsmighty Reang. Point. Bini point sanai. 551.6. Tei waisa haino hai next ni mung ang sanai. Dinesh Jamatia. Dinesh Jamatia ni points. Tabuk tei bumung 549.2. Teisa repeat khlainai, bini point 549.2. Number four and number fifth position o boroni actually oro tie wngkha. And so, nugwi naharnai chini bwskango Nahuti Jamatia. Nahuti Jamatia, boni points hwnkhe 520. 520. And tai khoroksa chini bwskango tongkho. Boni points hwnkhe, boni points hwnkhe 520. Boni point hwnkhe 520. Bumung hwnkhe, any guess? Obo kintu top five o sogwikha and obono last bumung ang sasinai, boni yagulo borokno no se top five hinwi romsinai. Kebo guess da khlaiman? Naidi khanai, bumung to norok sakha, phiyaba bumung ani thani o je tongmani. Abo hwnkhe Ananta Jamatia. 520. Borok kwnwi Nahuti Jamatia tei Ananta Jamatia. Borok kwnwi 520 point manwi kwnwi tie wngkha borok. Draw. So, obo wngkha khe tini ni chini top finalist. Borok finale o sogwikha. And tabuk tei bumung chini baki je contestant rokno, norokno belai belai khe hambai, tamni hwnba norok belai khe tough competition rwkha. Tei chini judges rok belai khe tough situation dike borok thangna nangkha. And ang kha khaio chini judges rok norokno muchungya twtwi phano tini yakarna nangkha. Phiya kha ta thwidi, Tamni hinba khata thidi, tamni hinba norok belai khe rwchap kwrwng. Norok belai khe talented. Tei abo hai kheno norokni je jazba norok tubui phaikha. Je babe norok sakno swnamwi goron khai tisakha rwchapmung mwsamungni je jogoto ba je obo haparo. Belai khe norokno hambai ri khulpaiya. Kha bai khuk bai ang norokno belai khe hambai ma rwo. Tamni hinba norok hai contestant rok tongma baino tini chwng top finalist rokno bo chwng choose khlai. And tabuk tei bwswk. This is the top finalist and khaidi chwng joto borok bai mangpili salai. Abo bisingo and tabuk chwng orono tini semi final orono chwng. Acha, nwng to tini select wngkha semi final bagwi na? Select bo to bo? Bo number 1, bo 1, 2, 3, 4, 5. Rank. Rank ta. Mangnwi baksa baksa khai. He. Nwng top 1 de, top 3 de, top 2 o? Top 5 ni bisingo second khe. Second. Do sagra di. Two. Second no kwsawi mane bwkha bo mai ma tong, second no tong. Kotong kotong bo mai second. Nini family ni borok bo mai. Ang khe muchung mane teksa de kaham khai mano, hai phano jang bolo tang sina tang samiya. First mana muchung ta, joto no first mana muchung ni rwchap. Hai phano. Nini absuk je tini ni semi final jora tei je nini journey o. Bo bahai rok khe nwng aswk practice ni bisingtwi nwng abono mane khorang jagao tubu khana bo bahai rok ni. Bo boni bisingtwi nwng mane practice rok khlaio. Swkang rok aswk khaijiya ta, hwnkhe o salnwi saltham bisingo se rwchapmung tangtham swngnani hwnkhe kisa tang khai wngkha ta. Top first. Top first. Wow. Belai belai khe hambai, congratulations nini bagwi, best of luck. Tei bwskang grand final ni bagwi nwng ready tong di, kaham khe chwng support khaio, tei lukurok support khaina kha khaio. Tini to chwng kaisa kha khamani tongo chini contestant ni bisingo tei norokni contestant bisingo tei jotoni bagwi bo norokni dojon ni bisingo khoroksa phaiya na, Biplab Jamatia Killa ni na. Bo tangwi phaiya nwng sadi mano bo reason? Bini to exam rok tongmani hinwi khwnao. And miya bo bini sorir ekdom hamya. Ang nukha ani mokol bai, onek khairokma singsa wngjakha ang bono. Bo onek try khaikha, bo rehearsal ni dino bo phaikha chwng bai kwrwngwi. But unfortunately bo chwng bai rwchap manliya because bo kisa tension o kwlai thangkha and bo kisa weak wng thangkha. Nwng to aswk je top one o phaimani, nini preparation le bahai khlai phaikha nwng? Preparation ang miya ekta jora ma kwrwngkha. Onek tough wngkha chini rehearsal thangkha. Aswk time komo chwng tinta gan prepare khainani abo kisa chini bagwi tough wngkha. Acha, o je nwng gan prepare khai tini bo, nono kebo chubanai to? Na, ani dol rok idol je chini chwng bai rwchapnai borok no tongo, tei borok bo chwng ano idea rwo, ang bo bongno rwo, hai khe chwng prepare khailai kha ta. Acha, acha, belai hambai. Acha sir, oro ta kisa swngthai kwlai do. Nini sajwk to top one o sogwi kha, o je semi final o na. Hwnkhe borokni logi o tai khorok ba kwrai thangkha hinwi nai. Borokno le nwng tamo bopti kok kwcharnai sir? Ari, bongno khai ang kok kwchar muchung kha thwina kok ya. Oro jotono hainai, jotono number one no nangano abo kunu kok ya. Te bisa phaiano, phai tongo somoi. Othocho te aboni slai tebo great chance manon borok. Abo kha thwidi kwrwi. Ang bongno ati ma jano ta. Borok kaham rwchabo, borok khub kaham si. Acha sir, nwng to puila ni paithak jora naikha na? Hwnkhe je khorok ba kwrai thangnaini bisingo, aroni khoroksa swk bumung kaisa sala sa, motamuti khwnatok khe rwchapkha abo hai. O, ang kono Anil no chajago. Anil no na? Anil no. Boni khorang base tongo, bo wngkha little wngko hai bo kisu kumar hai ma tongo. Acha, belai hambai sir.